Srid akini. Ad nexdem à partir du barrage de Tassaft, i tettwalim akka ar deffir-i, voilà. Nruḥ-d s tmacint armi d Lwad Ɛisi, syin nuli-d, ẓriɣ ma yetteffeɣ ṣṣut neɣ xaṭi. Voilà. Voilà, akkagi ad d-iffeɣ ṣṣut normalement. Donc, akka d-tettwalim, d abaraj n Taxsebt ar deffir-i, rziɣ-d ṣṣbeḥ-it akini, bac ad nwali, ad neqqim ciṭuḥ dakini, u diɣenni ad d-nawi kra isallen, ad syiɣ ad d-afeɣ amkan anda ara d-qqimeɣ akkagi. Voilà, atan ubaraj n Taxsebt, hatan. Voilà, ijufar-ines, yettbin-d waman belli ṣubben, neɣ leryaf-ines, leryaf neɣ ijufar ṣubben. Voilà. Ttbinen-d même yexxamen iqdimen dihina. Akka tettwalim, yettṣubbu le niveau n barrage. Ad tt-ixel Rebbi. Corona, rnu ma neqsen waman, c'est un vrai problème. Ma xeẓrem les ponts ar tama-ina akya, anda le pont-ina. Wala ma amek iṣubb. Syin ad d-truḥeḍ akkagi, ad twaliḍ ixxamen iqdimen, ttbinen-d. Voilà, wagi d ixxamen iqdimen n zik. Ttbinen-d. Voilà. Hop, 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 hop. Donc, nerza-d ṣṣbeḥ-agi, nniɣ-as ad d-iwet ubeḥri dakini. Ad nruḥ ad neqqim ciṭuḥ dakini. Ad nwali le barrage. Voilà. Atan lbaraj, twalam acḥal iṣubb dihina. C'est vraiment inquiétant. Ilaq ad nedɛu Rebbi. Ad d-iwet ugeffur, waqila yekkat ugeffur i tamayin. Ncallah ad d-iwet ugeffur. Ad d-iwet s waṭas, bac akkenni ur ttenqasen ara waman i ṭṭayfa. Mi ara neqsen waman i ṭṭayfa, lweqt ideg aṭṭan corona atan yehlek mliḥ ddunit. Voilà. Barrage n Taxsebt. Iṣubb mliḥ niveau-ines. Ad iqil Rebbi xlaṣ. D ara d-nini. Anna d ixxamen iqdimen. Akka ttbinen, iṣubb. Tura ad neqqim dihina, ad d-nawi kra isallen ɣef wadal. Qqimet kan yid-neɣ, ad d-nawi isallen, isallen n wass-akini. Ur d-wwiɣ ara la presse yid-i, mazal ur d-ffiɣeɣ ara mi d-ruḥeɣ. Ad xeẓreɣ amkan anda ara serseɣ, anda ara serseɣ ttawil akini. Ulac, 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 ulac amkan anda ara serseɣ ttawil akini. Ḍewren akk tinatin akini. La manière Donc, ma nebɣa ad d-nawi awal kan akka s lɛejlan, ad d-nini belli ad nejmeɛ le bureau fédéral la FAF s lexmis-nni, anda mebla ccek, dinna ara d-yeffeɣ ma teḥbes tilɣuɣa neɣ xaṭi. Umbeɛd amek ara d-désignin wid ara yekkin di les compétitions africaines. D waki d aɣbel ameqqran i d-mazal sɛant yimḍebbren n waddal n tmurt n Lezzayer. Amek ara d-désignin? Wanwa ara d-désignin, wa ara d-yeffɣen diɣenni. Donc, ad yeqwu lleɛb ɣef temsalt-akini. Donc, ad nerju arma d ass n 29 akini, ma teḥbes tilɣuɣa neɣ xaṭi. Ma yella le programme-nni i d-ssufɣen les matchs retard n la JSK, ad ten-turar ass n larebɛa, ass n 30 yulyu, akked diɣenni le match retard n l'USMA, donc CRB 30 yulyu, l'USMA le 6 août. Ma d le match n la 35e journée, mbeɛd win n Lmuludya, ad d-yili contre Mdiya ass n 3 ɣuct, 3 août. Donc voilà, d waki le programme, mbeɛd la finale, la Coupe de la Ligue, à partir du 29 juillet ara d-ibin kullec. Ma yella ad kemmlen neɣ xaṭi. Ma yella turar la JSK le match-ines contre CRB ass n 30 yulyu, lmeɛna-s programme i d-xedmen d win ara ikemmlen alamma d 10 ɣuct, umbeɛd dinna, neɣ 10 août, umbeɛd dinna ad yuxem, ad d-ibin anwa mi ara fken les compétitions africaines akini. Akken teẓram, normalement, logiquement, ttawin amezwaru d wis sin d wis tlata, la Ligue, amezwaru d wis sin ttekkin di la Ligue des champions africains. Umbeɛd wis tlata yettekki-d i la Coupe de la CAF. Umbeɛd diɣenni win ara irebḥen la Coupe la Ligue neɣ la Coupe d'Algérie, d netta ara d-yekkin di la Coupe de la CAF. Voilà amek normalement, mais ur neẓri ara est-ce que ad d-tili la finale la Coupe akini de la Ligue neɣ xaṭi, nekk cukkteɣ ad d-inin ur tturaren ara akk yimahat. Yezmer lḥal. Tout est possible. Voilà. Nniɣ-awen rziɣ-d ar dakini, ad nwali abarraj n Taksebt, akka d-twalam, xuṣṣen waman. Xuṣṣen waman deg-s. Meɛna, ncallah, ad d-yekfu, ad d-yewwet ugeffur, akka kra n wussan, ncallah, ad d-yewwet ugeffur s waṭas, bac akkenni, voilà, ad swen yimdanen, ad yeswu lmal, ad yeswu, ad d-yekfu, ad yeččar akken yettaččar zik, akka tettwalim. Xeẓrut ar dihina ɣer lɛalama kan, winat, xeẓret ar dihina. Walam amek yewqem dihina. Voilà. Twalam lɛalama anda yettaweḍ yettaččar, umbeɛd tura akkagi am akken yevidi. Am akken yevidi. Eh oui. Teqqur ddeɛwa. Malheureusement, d ulawen. D ayfi i newweḍ ar wayakini. Imdanen qessiḥit wway gar-asen. Qessiḥit gar-asen. Kul yiwen yeqqur ar gma-s, ar lɣir-is. Am mi tessaweḍ akka. Teɣli-d fell-aneɣ ddunit, twalam, yeqwa lbaṭel, yeqwa wa iḥeqqer wa, win izemren wayeḍ yečč-it. D timura, truḥ Marikan, truḥ ad tewwet lbumba anda s-yeɛǧeb, ayen ulac wa s-inin ara. Ad truḥ Fransa, ansa s-yeɛǧeb, ad tḍegger lbumbat akken s-yeɛǧeb, ulac win ara s-inin ara. Ad truḥ Rrus, ad ruḥen akk, kra win yesɛan kra lqewwa, ad iruḥ ad yexdem ṛṛay-is di ṭṭayfa, deg yegduden, di ccuɛub, di les peuples. Voilà, mbeɛd ça donne akkagi, ça donne, ur d Rebbi bla-yaɣ-id, aya, atan, trawi corona. Eh oui, nekkini akka i t-fehmeɣ, ddeɛwessu, ddeɛwessu. Voilà. Ad neḥbes kan dakini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad Ad neḥbes kan dakini, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad d-ifk Ṛebbi talwit, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa, ad yerfed Ṛebbi lebla-yakini fell-aneɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.